Tan, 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 tan. Journal de 20 heures. Bonsoir et bienvenue sur le 20h. Hier matin, un terrible ouragan a frappé l'île de la Réunion. Tous les hôpitaux sont débordés. Est-ce que cela se terminera un jour? And yesterday a child was kidnapped. Is he still alive? Arrivederci e grazie di averci ascoltato. Cet après-midi, sur la Côte d'Azur, un homme a été poignardé à 17. Reprise. Son cou a été retrouvé sur la plage de Nice. Merde, c'est à Nice. Est-ce que vous voulez acheter des billets de tombola pour mon pestacle? Hier soir, il y a eu 17 viols sur les plages de Miami et 14 d'entre elles sont mortes. 3 sont en état de choc. Bonjour, je m'appelle Emma, j'ai 14 ans et je vis à Nice. Nice, c'est une belle ville à côté de la mer. Mais aussi, il y a les plages, les montagnes, la ville, la vieille ville, les amis, nos collèges, la famille, les frontières, l'Italie, la Suisse, l'Allemagne, la Belgique, le Luxembourg, le Honduras, l'Espagne, la mer Méditerranée, l'Atlantique, la Manche. Bref, c'est trop bien. J'adore. Avez-vous déjà vu un magasin de bruit? Baby, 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 baby. Maintenant, oui.